بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Kemudian bapak ini mengatakan apa? "Hai neuk, kalau kamu tidak salat, jangan pernah anggap saya ayahmu, neuk." Ipeuleueh neuk HP, Pak. Aneuk lôn hana hebat, Ustaz. Hana seumayang aneuk lôn. Nyan. Maka jih, Pak, sabe-sabe neupeuingat. Walaupun aneuk ka hebat that di Amerika deh, nyoe meunyoe jeuet tiep-tiep uroe neutelepon, "Neuk, ka lheueh seumayang, neuk. Neuk, ka lheueh nyoe, neuk, ka lheueh nyoe, neuk." Sabe-sabe neuh nyan, Pak. Nyoe lagèe nyoe, geuh nyan apa? Pembentukan karakter dia, dia bisa menjadi orang yang tidak salat lôn peugah lôn. Kenapa? Karena hidup dengan orang-orang yang tidak salat. Ini satu. Apa yang kedua tadi, Pak? Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Jadi setiap hari menyuruh yang ma'ruf, mencegah yang mungkar. Dalam keluarga kita melihat, oh, neuk hanjeuet neuk, nyoe teuhah aurat neuk, ilikeu ureueng ramé neuk, neupakè ilu panyang neuk, nyan, Pak. Meunyoe tacegah gob, iteunak geutanyoe, Pak. Nyoe aneuk droe, sép teunak, Pak. Aneuk droe, inong droe. Hai, meunyoe jak teubiet keudeh, neupakè jilbab. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Karena setiap hari kita terus mengatakan seperti itu, karakter anak akan berubah, Pak. Uma nyoe tateubiet luwa nteuk, tapakè ilu puntông, iteunak liah nteuk. Nyan, Pak. Nyoe meunyoe tapeungeut gob nteuk lagèe-lagèe nyoe, iteunak liah. Teulat taseumayang, iteunak liah, Pak. Maka karena sudah terbiasa, anak ini akan menikmati untuk tidak, apa, tidak pakai celana pendek. Dan dia akan menikmati pakai celana panjang. Ini pembentukan karakter yang kedua. Yang ketiga, wasbir ala ma asabak. Bersabarlah terhadap apa yang menimpamu. Bersabar bakiban. Ibnu Abbas mengatakan, sabar itu ada dua. Di dalam tafsir Jalalain, beliau mengatakan, "As-sabru nau'ani." Sabar itu dua juga. Dalam tafsir Baidawi, beliau mengatakan, "As-sabru nau'ani." Sabar itu dua. Sabar yang pertama, as-sabru fi ta'atillah. Untuk pembentukan karakter, bersabarlah terhadap semua perintah Allah. Allah geuyue teumayang, tasabai, Pak. Allah geuyue bayeue zakeuet, tasabai, Pak. Tasabai, lakukan saja, bèk teumeunak-teumeunak. Nyoe ka rot trok Ramadan, ka Ramadan lom, ka puasa lom, ka gura nyoe tibuleuen puasa, Pak. Ka habéh nyoe, Pak. Enteuk akhé ka bayeue zakeuet lom. Peue sabe-sabe lé bayeue zakeuet nyan, Pak. Ka seudeukah lom, ka nyoe lom, tasabai, Pak. Dengan kesabaran itu akan membentuk karakter. Nyan, Pak. Maka di dalam kitab Iqadul Himam juga, Syarah Al-Hikam, itu manusia itu ada beberapa karakter, ada beberapa model, Pak. Model yang pertama, beliau itu ahli ibadah. Ahli ibadah, ahli tahajud, ahli duha, ahli Quran, ahli pulo meuyan, umrah. Nyan tiep-tiep thon ka jak, geujak umrah gobnyan, Pak. Ka ahli gobnyan, Pak. Ahli witir, ahli pulo macam-macam gobnyan. Cuma beliau juga ahli teumeunak, Pak. Jadi ka ahli nyoe teumeunak ahli cit, Pak. Ahli teumeunak, ahli peungeut gob, Pak. Ahli pajoh hareuem. Jadi seimbang. Watèe tatanyong pakon droen dua-dua ahli, Pak. Hai bèk le that tapeugèt nyoe, paling gak maksiet tapeugèt cit bacut bah seimbang, Pak. Bèk le that maksiet. Bèk le that nyoe paling gak seimbang, Pak. Jadi makanya seperti ini contoh, Pak. Ketika jaksa bertanya, "Droen pakon neuteumicu droen? Pakon neuteumicu?" Ijaweueb lé gobnyan, "Lôn walaupun lôn teumicu, tahajud han teutinggai lôn." "Droen na neutahajud?" Jaksa-jaksa payah plueng, Pak. Ya, Pak. "Lôn walaupun lôn teumicu ata gob, puasa Senin Kamis teutap lôn peubuet." Ya, Pak. Ini dijawab oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab beliau Ihya Ulumuddin, Pak. Nyoe ureueng peukateun lagèe nyoe, dia beribadah juga, malamnya beribadah, beungoh teumicu ata gob, Pak. Artinya seimbang, Pak. Teumicu na, ibadah pih na. Imam Ghazali mengatakan orang ini fi a'la martabati riya. Riya level paling tinggi ini, Pak. Bagaimana riya level paling tinggi? Dia bangga dengan ibadahnya, bangga dengan teumicu lom, Pak. Bangga dengan ibadah. Lôn walaupun lôn teumicu tahajud hana tinggai lôn. Ya bangga dia, Pak. Maka Imam Ghazali mengatakan orang ini dobel dua dapat sanksi dari Allah. Yang pertama, salatnya tidak akan pernah diterima oleh Allah. Ibadahnya tidak akan pernah diterima. Umrahnya tidak akan pernah diterima oleh Allah. Yang kedua, sanksi yang kedua, Allah memberikan sanksi terhadap dosa yang sudah dia lakukan. Iteumicu meuteumé sanksi, mandum meuteumé sanksi, walaupun dia seorang ahli ibadah. Nyoe tipe phôn. Tipe yang kedua, ada orang tidak suka kepada ghibah. Hana galak ghibah, ya, Pak. Ghibah keu gob hana galak, teumicu hana galak, Pajoh hareuem hana galak. Mandum hana galak, Pak. Kemudian teumayang pih hana galak, Pak. Iteumayang pih tan, Pak. Mandum tan geuh nyan. Kheun keu gob tan, teumayang pih tan. Nyan, Pak. Maksiet tan geupeugét, kemudian apa? Zakeuet pih tan geupeubuet. Zakeuet pih tan geupeubuet, puasa pih tan, teumandum tan nyan, Pak. Nyan, Pak. Ni orang ni lebih parah lagi, Pak. Hana geupeubuet teupeu nyan. Nyan. Dia sudah tahu salat itu wajib, hana geuteumayang nyan. Dia tahu teumeunak itu tidak baik, tapi peubuet cit, Pak. Nyan, itu ipeutinggai teumeunak, Pak. Saya tinggalkan semuanya. Nyoe pih hana beutôi ureuëng lagée nyoe, Pak. Nyan. Ada kelompok yang ketiga. Kelompok yang ketiga, "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kepada Allah sejauh kemampuan geutanyoe. Geutanyoe, makanya di dalam Al-Quran itu, di dalam hadis lagi, Imam An-Nawawi mengatakan begini, kenapa di dalam Al-Quran, di dalam hadis, lebih banyak perintah dibandingkan larangan? Geuyue seumayang, geuyue bayeue zakeuet, geuyue ék haji, geuyue umrah, geuyue nyoe, geuyue jéh. Kenapa lebih banyak perintah dibandingkan larangan? Bék peubuet nyoe, bék peubuet zina, bék nyoe ata gob, bék pajoh hareuem. Kenapa lebih banyak perintah dibandingkan larangan? Dijawab oleh Imam An-Nawawi, Pak, di dalam syarah hadis Arba'in Nawawiyah. Apa kata Imam Nawawi? Perintah Allah itu banyak. Kenapa banyak? Karena bisa milih-milih. Nyan, nampak? Ada rukhsah, ada keringanan. Allah geuyue geutanyoe yue seumayang, na keringanan. Keringanan pakriban? Kalau dalam kita pergi jauh, bisa jamak. Ya, keringanan-keringanan, Pak. Bisa kasar. Ketika kita itu Allah menyuruh sesuatu, salatlah kalian, aqimis salah. Uma ha'ék lôn dong, ya Allah, hék. Ah, na duek, na duek. Nyan, Pak, duek. Uma ha'ék lôn deuk, ah, berbaring. Ha'ék berbaring, isyarat, isyarat mantong. Nyan. Ha'ék cit, ya Allah. Ah, idikeue imum, nyan, Pak, idikeue imum. Jadi, ati dikeue imum meninggai dunia, Pak. Ya, jadi dikeue imum, ipeuseumayang cit. Diberikan rukhsah, ya, Pak. Kemudian juga hal-hal yang lain. Maka setiap perintah Allah itu ada keringanan-keringanan. Pergilah haji. Uma, ya Allah, lôn péng le, cuma kesehatan. Ha, berarti hana wajib haji, Pak. Bayarlah zakat. Kan kewajiban bayar zakat. Ya Allah, kiban lôn bayeue zakeuet, péng tan dapet. Oh, hana bayeue, hana wajib zakeuet. Kiban tabayeue zakeuet péng, apa nama, nisab belum sampai. Duit tidak ada, apa-apa pun tidak ada. Nyan, Pak. Artinya perintah itu ada rukhsah. Makanya perintah itu banyak. Yang kedua, kenapa larangan sedikit? Walaupun larangan sedikit, tetapi apa? Tidak boleh tidak ada rukhsah. Allah mengatakan apa? Haram minum khamar. Bacut mantong, hanjeuet cit, hanjeuet bacut, Pak. Teutap hareuem. Bui hareuem, hai bacut mantong lôn pajoh jeuet, hanjeuet cit, Pak. Hanjeuet, nyan, Pak. Oh, lôn he ulama-ulama mandum jeuet nyan, Pak. Yue seumeulih bui nyan, na 100 droe ulama, yue baca bismillah, takbir, na mandum jeuet, teutap hareuem bui nyan, Pak. Ya, jadi artinya setiap larangan itu tidak ada rukhsah. Kecuali nanti, nyan laén lom dalam kajian fikih, Pak. Itu ad-daruratu tubihul mahdhurat. Darurat itu membolehkan sesuatu hal yang diharamkan. Itu daruratnya lain, lain cerita. Di teungoh glé geutanyoe hana peue tapajoh kecuali na bui inan, Pak. Untuk memenuhi perut saja, itu hana masalah, ya, Pak. Itu cerita lain. Yang jelas, setiap larangan Allah Subhanahu wa Taala tidak ada pilihan-pilihan, Pak. Ndak boleh sedikit saja boleh. Haram main judi. Hai bacut lôn main judi, Pak. Kiban, hana lôn pakai péng, lôn main judi binan. Jeuet, hanjeuet cit. Yang jelas kalau sudah main judi tidak boleh. Hai judi online nyoe, hanjeuet cit, Pak. Hanjeuet cit. Nyan, Pak. Jadi makanya larangan itu tidak ada kompromi-kompromi. Tetapi perintah ada kompromi. Jadi maka kata Ibnu Abbas, sabar itu yang pertama apa? As-sabru fi taatillah. Sabarlah terhadap taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, as-sabru fi tarkil ma'asi. Sabar untuk meninggalkan maksiat. Ketika Allah mengatakan nyoe ata gob bék cok, bék tacok ata gob, tasaba, Pak. Dengan bék tacok ata gob akan membentuk karakter kita, Pak, menjadi orang baik. Maka tapeugah bak aneuk, "Neuk, bék korupsi neuk beuh. Neuk, bék pajoh ata gob neuk beuh." Nyan, Pak. Anak itu, dia tidak makan yang haram akan membentuk karakter dia. Tapi meunyoe aneuk hareuem mantong ipajoh, mantong ipeungeut gob, maka karakter tidak akan pernah terbentuk. Aneuk ketika disuruh sesuatu, oh, ma brat that lagoe, tidak akan pernah membentuk karakter. Maka kalau ingin membentuk karakter, apakah kita sendiri, Pak? Nyoe geutanyoe meuheuet beurubah, Pak. Meunyoe meuheuet beurubah, lhée boh nyoe bék gadôh, Pak. Akibat bék gadôh lhée boh nyoe. Maka salat itu jangan pernah tinggal. Amar ma'ruf nahi mungkar, artinya siap-siap untuk diberikan nasihat oleh orang lain. Ini kalau ingin berubah. Nyoe geutanyoe taceuramah gob tapeugah, "Eh, teungku nyoe han jeuet nyan." Itanyong, Pak. Ka tuha lôn ngon droen, peue ceramah lôn, Pak. Nyan, ka tuha lôn ngon droen. Lagée cucoe jak peuingat chik, Pak. Cucoe jak peuingat chik. Chik habéh geucok ié, geujieb ié sira dong, Pak. Jaroe wie lom, Pak. Ipeugah lé cucoe, "Chik, nyan salah, Chik. Han jeuet jieb ié sira dong. Han jeuet jieb ié ngon jaroe wie," jaweueb lé chik. "Ka tuha lôn ngon droen, Pak." Nyan, Pak. Ka tuha lôn ngon droen. Ka le peungalaman lôn ngon droen. Nyan tajaweueb geutanyoe. Pakriban meubeuntuk karakter, Pak. Artinya setiap ada ini, walaupun dari anak kecil, tadeungoe, tarubah. Oh, taduek, Mak, taduek. Nyan, Pak. Jadi kalau kita seperti itu, tidak pernah berubah karakter, Mak. Dinasihati lé gob, "Hai, pakon teulat sabe?" "Ka lumayan lôn jak seumayang, ureueng laén seumayang tan, Mak." Nyan kiban cara, Mak. Watée tanyong, "Pakon droen seumayang leuhô mantong, asa tan seumayang, maghrib tan seumayang, isya tan seumayang?" Peue geujaweueb lé gobnyan? "Ka lumayan lôn seumayang leuhô, Mak." Eh, ureueng nyan sampéng na geuseumayang nyan? Geuseumayang tan, Mak. "Lôn ka lumayan lôn seumayang leuhô mantong." Nyan, Mak. Biet na geujaweueb nyan, Mak. Kalau jawaban seperti itu tidak akan pernah membentuk karakter, ya, Mak. "Hai, pakon lalée sabe meukat lalée, Mak?" "Hai, nyoe ka lumayan lôn nan lôn jak seumayang, lumayan lôn nyoe, Mak. Awak laén meudeungoe azan tan, Mak." Nyan biet na jaweueb, Mak. Jadi kalau sedemikian tidak akan pernah membentuk karakter. Kemudian yang ketiga, jalankan terus perintah Allah. Sabar, Pak, dan sabar, Pak. Geuyue puasa Ramadan, bèk teumeunak-teumeunak, Pak. Nyoe ka trok buleuen Ramadan, ka seungsara lom nyoe. Nyan, Pak, hanjeuet tajak keudè kupi, hanjeuet tajak meukat. Biasa jih ureueng jak keudè kupi lagèe seumayang fardu, Pak, limong goe watèe jak keudè kupi, Pak. Suboh sigoe, nyan, Pak. Eunteuk cok uroe sigoe, abéh leuhô sigoe, seupôt sigoe, malam sigoe, nyan, Pak. Lah ulèe keudè kupi sabe, tajak keudè kupi, Pak, keudè kupi, Pak. Ketika datang bulan Ramadan, ka tutah nyan, Pak, tutah. Oh, ma nyoe, nyoe jieb kupi ka dua goe mantong. Watèe sahô ngon watèe buka puasa, nyan, Pak. Ka tutah nyan, Pak. Pakon? Karena cok uroe hana jak keudè kupi. Leuhô hana jak keudè kupi. Kemudian habéh asa hana jak keudè kupi, ka tutah nyan, Pak. Nya. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah namanya karakter kasabiyah. Jadi seorang itu bisa berubah. Umar bin Khattab akiban kreueh, ureueng kreueh, ya, Pak. Tetapi dia bisa berubah. Bagaimana berubah dia? Itulah dengan tiga-tiga tadi, Pak. Akhirnya apa? Terbentuklah karakter kasabiyah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakin betul bisa merubah karakter suku Quraisy. Dengan apa? Tiga hal tadi, Pak. Tiga hal tadi. Inilah tiga hal yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeurunoe seumayang, geupeurunoe apa? Geupeurunoe amar ma'ruf nahi mungkar, geupeurunoe untuk sabar, sabar terhadap meninggalkan maksiat, sabar untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Lôn rasa ka seb, Mak. Nyan, Mak. Ideh jeuem ideh pih ka poh 10.30, ya, Mak. Di poh 10.30, ya, Mak. Ya. Jadi bak jeuem lôn 6 lewat, karab 6 lewat 20, ya, Mak. Ya. Le that baju. Lewat, ya, ka lewat, ya. Ya, bagah that. Mungkin lagak that bateri, maka lewat jeuem nyoe. Jadi mudah-mudahan na manfaat bagi lôn tuan dan jemaah sekalian. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.